الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар дуьйцуш схьадогӀуш дара вай. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадаханчу дарсехь дийцира вай иза Мединате схьавеара, тӀаккха цуьнан эмкалла гора хиъна йолу меттиг йийцира вай, тӀаккха иштта Абу Айюб ал-Ансари волчохь Элча сецира аьлла дийцира вай. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Айюб ал-Ансари волчохь сецира иза, и волчохь буьйса йоккхуш, и волчохь хан йоккхуш Ӏийра Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Айюб ал-Ансари, АллахӀ реза хуьлийла цунна, чӀогӀа Элчан паргӀато хилийтарна тӀехь чӀогӀа каде хьаьвзаш, чӀогӀа сутара вара иза. Эцу хӀуманна тӀехь. Цунна паргӀато хила массо а агӀо лоьхуш, массо а агӀо кечъеш, хьийзаш вара Абу Айюб ал-Ансари. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лахарчу тӀегӀе тӀехь вара, первый этаж тӀехь вара. Абу Айюб ал-Ансари иза шен хӀусамненаца лакхахь этаж тӀехь вара и шиъ, дара и шиъ. Ткъа Абу Айюб Ансари и шиъ, цуьнан хӀусамнана и шиъ, шаьш шиъ тӀехула дӀасалелачу хенахь, Элчанна кортан тӀехула дӀасалелаш ду-кх вай шиъ аьлла цаьршимма. فتنحوا فكانوا في جانب. Цул тӀаьхьа нийсса Элчанна тӀехула ца лелархьама, иштта агӀонга даьлла дӀасалелара и шиъ. То есть Элчанга болчу лерамна. Иштта Элчанна тӀехула, корта тӀехула дӀасаваха ца лаьаш, агӀонга а долуш доьдара и шиъ дӀай-схьай доьдучу хенахь. Ӏуьйре хиллалц наб йина вацара Абу Айюб Ансари. Ӏуьйре хиллачул тӀаьхьа Элчанна тӀе а веана, элира цо: يا نبي الله، بأبي أنت وأمي. ХӀай Делан Элча, сан да а, нана а ма хиндели-кх ас хьуна. إني لأكره وأعظم أن أكون فوقك. Суна деза а ца деза, чӀогӀа доккха а хета суна хьуна тӀехула лела. وتكون تحتي, хьо сол бухахь этаж тӀехь волуш. فكن أنت في العلو, хьо хилахь лекхахь. وننزل نحن فنكون في السفل, тхо вахь дисина бухахь хир дара хьуна аьлла. Элчано элира цуьнга: يا أبا أيوب، السفل أرفق بنا وبمن يخشانا. ХӀай Абу Айюб, лахара хӀара, лахара этаж, иза дуккха а гӀоле ю тхуна. Атта ю иза. ТӀевогӀуш волчу стаганна атта ду иза боху. Абу Айюбас элира: فكان رسول الله عليه الصلاة والسلام في سفله وكنا فوقه في المسكن. Элча лахахь вара, тхо тӀехула долуш, иштта хан яьккхира оха. فلقد انكسر حب لنا فيه ماء. ТӀаккха шена чохь хи долуш цхьа кӀудал кагъелира тхан боху. فقمت أنا وأم أيوب بقطيفة لنا ما لنا لحاف غيرها. И кӀудал кагъелча хи Ӏенира, и хи Ӏаьнначул тӀаьхьа тӀетосуш цхьа кӀаде дара тхан дӀадуьжуш тӀетосучу хенахь, кхин цхьа а тӀетосуш, кхин юргӀа хӀума а дацара тхан и доцург, и хьаэцна со а, Умму Айюб а, то есть хӀокхуьнан хӀусамнана. Тхойшиъ доладелира и хи дакъош. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хи тӀе а Ӏанна, тӀадам тӀе а боьжна, цунна цхьа зе хиларна кхераделла. Ну, Элча волчу вахьа воьссина, элира ша: «Хьо шелла бухахь волчу тхов тӀе вер волуш ма вац ша», — аьлла. Цул тӀаьхьа Абу Айюб Элчанга хьесталуш, цуьнга лакхахь хьалавалар доьхуш, иштта Элчанга дехар дира, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а лаьцна, лакхахь хьалавелира Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Айюбас боху, иштта хилла-кх цаьрга церан Элчанга болу лерам, цуьнга болу безам. Хин тӀадам цунна тӀе ца Ӏанийта, буьйса наб ца еш йойуш хилла-кх цара. Радияллаху Ӏанхум. АллахӀ реза хуьлийла Элчанна, сахьабашна. Абу Айюб ал-Ансарис боху: وكنا نصنع للنبي عليه الصلاة والسلام العشاء. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, пхьора дора оха, то есть ужин йора оха. И пхьора а дой, я хӀума а йой, сарахь юуш йолу. ثم نبعث به إليه. Цул тӀаьхьа и пхьора даар Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадохьийтар оха цунна даа. فإذا رد علينا فضله تيممت أنا وأم أيوب موضع أصابعه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даа а диъна, бух диссина долуш долу хьадеачи, ша а, шен хӀусамнана Умму Айюб, Элчан куьг Ӏоттаделла меттиг, цу тӀе куьг Ӏотта гӀертача, эцу тӀера даа гӀертача, иштта и Ӏалашо йолуш дуура. فكنا منه نبتغي بذلك البركة. فأكلنا منه نبتغي بذلك البركة. Оха дуура иза, Элчан беркат шайшина хилийтар сатуьйсуш. Вайна хаьа, АллахӀ Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хӀуманца, тӀаккха цуьнан асарца, цуьнан бух дисина долу, цунах беркат эца магийна вайна, делахь и элча воцуш болу кхиболчу нахаца и беркат эца магийна дац вайна. Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьстинчу хӀуманах ду иза, тӀаккха деана дац сахьабаш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар веза стаг Абу Бакр хилла-кх, я Абу Бакр бух дисинчу хӀуманах, я Абу Бакрах и беркат, табаррук эр ду-кх вай, оьцуш хилла аьлла, я Ӏумарера, я Ӏелигара, я Ӏусманера. Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьстина хӀума ду иза. ТӀаккха АллахӀ Дала элчанца, элчанна делла доккха ниӀмат ду иза, доккха муӀжизат ду иза. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, бух дисина долчу даарх, цуьнан куьг Ӏоьттаделла йолчу меттехь, эс тӀера даар, цунах беркат лохуш, и беркат шайн кхачаре сатуьйсуш, эцу меттера, цуьнан куьг кхетта йолчу меттера дуура шаьш хӀума даам. «حتى بعثنا إليه ليلة بعشائه». Иштта цхьана буьйсанна цунна пхьора даар дӀадахийтира оха, дахьийтира оха цунна. «وقد جعلنا له فيه بصلا أو ثوما». Эцу даарна тӀе оха я хох тоьхнехь, я саьрмсаькх тоьхнехь, цхьа хӀума тоьхна дага ца догӀу Айюба. Но цаьршиннах цхьа дерг туьйра бара Абу Айюбас. Я хох бара оха цу тӀе тоьхнарг, я саьрмсаькх бара цу даамна тӀе тоьхнарг. «فرده رسول الله عليه الصلاة والسلام». Элчано даам юхадаийтира. «ولم أر ليده فيه أثرا». Элчано куьг Ӏоьттина меттиг ца карийра шена. Цо куьг Ӏоьттина меттиг яцара. Юха яийтича хӀокху шимма эцу сохьта хьаоьций, элчан куьг кхетта йолчу меттера дууш ма хиллий шайшинна дисина долу даар. И беркат шайшинна кхачийтархьама. Делахь хӀинца даам юхадаийтина дара, цигахь цхьа а кхин куьг Ӏоьттина меттиг яцара. «فجئته فزعا», чӀогӀа кхеравелла. Элча волчу хьан веара со. Вахара со, ас элира: «ХӀай Делан элча, сан да, нана ма хин хуьйла хьуна. رددت عشاءك ولم أر فيه موضع يدك». И даар юха ма даийтехь, хьан куьг Ӏоттаделла меттиг ма яц цигахь. «وكنت إذا رددته علينا تيممت أنا وأم أيوب موضع يدك». Ахь иштта и даар юхадерзийча, ас а, Умма Айюб а хьан куьг кхеттачу меттера, иштта и меттиг тӀеӀоттадала а лууш, эцу меттера кхалла а лууш хӀума юура оха, цунах тхайна беркат хилийтархьама. «فما منعك منه؟» ХӀун дара те эцу юургнах хьо юхатоьхнарг аьлла. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «إني وجدت فيه ريح هذه الشجرة وأنا رجل أناجي». Баккъалла эцу даамангахьа хӀокху дитта хьожа яра цигахь. То есть эцу саьрмсаьккхи я эцу хох хьожа яра цигахь. ХӀун хьожа ма хуьлий цунна? «وأنا رجل أناجي», со къамел деш стаг ву. Цкъа делахь ламаз де дӀахӀоттий АллахӀца дукха ламазаш деш, Ӏамал, Ӏибадат деш ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта тӀебогӀуш болу нахаца дукха къамел дар, ваххийшар, тӀеккъал нах тӀеоьхуш элчана, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта къамел деш ву иза. Абу Айюбас элира: «أحرام هو؟» ХӀай Делан элча, хьарам ду и тӀаккха аьлла. То есть и хох иза баар. «قال: لا». Пайхамара элира: дац, хьарам дац иза. Баа мегаш ду хох, баа мегаш бу саьрмсаькх, баа мегаш бу. «ولكني أكرهه». Делахь суна иза ца беза. «فقال أبو أيوب: فإني أكره بما تكره». Хьажал Абу Айюб боху: тӀаккха хьуна санна суна а ца беза-кх и, хӀай Делан элча. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дукха везаш волчунна ца дезарг ца дезира-кх цунна эццахь. «وذلك لأن الرسول كانت تأتيهم الملائكة». ХӀунда аьлча элчанна тӀедогӀуш маликаш дара, Жибрил догӀура. ТӀаккха и маликаш тӀедижча цаьрца къамел дора элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀебогӀуш нехаца къамел дора, ламазе хӀуттура. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и саьрмсаькх ца бийра, вон хьожа цунна йолан дела. Амма хьарам ду боху маьӀна дац иза. Абу Айюбас боху: «ولم نصنع للرسول طعاما فيه شيء من الثوم أو البصل بعد». Цул тӀаьхьа дуьйниг кхин яа хӀума ечу хенахьа, цу тӀе я хох тоьхна, я саьрмсаькх тоьхна яа хӀума ца йира оха элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора буса а цхьа буьйса тӀех ма ца йолура, элчан неӀаре вогӀуша я кхоъ, я виъ сахьаби вогӀура ансаршах. Ша-ша хийца а луша, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, яа хӀума яхьаш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Айюб хӀусамера, шен хӀусамашка юхаверзалц. То есть маьждиг даа дина юха цигахьа элчан чоьнаш йина, цуьнан хӀусамнана чоьнаш йолуш. И хӀума хиллалц, элча, Абу Айюб ал-Ансари хӀусамехь элча мел ву, ша-ша яха еча, элчан яа хӀума яха еча, сахьабаша хьан тӀе юхара цига. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Айюб ал-Ансари волчохьа, буьззина цхьа бутт баьккхира цо. Буьззина цхьа бутт баьккхира цо. Ибн СаӀдас боху шен «Табакъат» аьлла жайни чохь: «أن الرسول أقام في بيت أبي أيوب سبعة أشهر», аьлла. То есть элчано ворхӀ бутт баьккхина аьлла, оццул аьлла Ибн СаӀдо. ВорхӀ бутт баьккхира цо. Делахь а, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис боху, цо элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Абу Айюб волчохь цхьа бутт бен ца баьккхира цо. ХӀунда аьлча маьждиг, и элчан маьждиг, тахана вайна гуш долу и маьждиг, и Масджид Набави Мединатехь долу. И маьждиг а, юха цигахь чоьнаш а, иза дукха хан ялале хьалдира уьш. Дукха йоккха хан ца елира цу юкъе. ТӀаккха и хьалдеш йолу чоьнаш а, и маьждиг а, тахана санна инзаре хала еш ма дацара иза, уггар цхьа ачча суьртехь хьалдина дара иза. Дечкахь хьалдина, тӀехула дечка, масалан, генаш царна тхов тиллина, иштта цхьа хала хӀума дацара цигахь. ХӀинца санна цӀенош деш, тахана цу хенахь деш долу цӀенош шин-кхаа дийнахь далур долуш цӀенош ду уьш. То есть цхьа хало хьегаш цӀенош дац иза, цаьргахь материал хӀума хилчахьана. То есть оццул атта паргӀат цӀенош хилла уьш, тахана санна хало ца хилла. Цундела боху цо цигахь баьккхинарг элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Айюб волчохь цхьа бутт бу цо баьккхинарг, ворхӀ бутт бац аьлла. Иза толийна Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис. СубхьаналлахӀ. Ойла е, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Айюб Ансари хӀусамехь цхьана баттахь Ӏийча, Аллаху акбар, ма доккха ниӀмат ду иза. Ма чӀогӀа лерам бина АллахӀ Дала цу Абу Айюбе, элча цунна хӀусамехь воссарца. Целый баттахь, буьззина баттахь элча хьайн хӀусамехь хилча, ойла е, цуьнан сурт хӀотталой. Буьззина бутт вай буьйцур бацара. Нисса 5 секундан, 5 секундан и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна гичи, Аллаху акбар, ма доккха ниӀмат ду иза. Бутт вай буьйцур бацара. АллахӀ Дала цу элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана ялсаманехь вовшах тухийла вай, Фирдавс ялсаманехь элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «المرء مع من أحب». Къонах шена дукха везачаьрца цхьаьна хир ву аьлла. Анаса ма-аллара, радияллаху Ӏанху, эцу хьадисах санна самукъадаьлла хӀума дан а дацара тхан. Делахь а, яккхий Ӏамалш ма яц йина. Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьана дарже хьалакхача, цунна цхьана ялсаманехь хила аьлла цо. Я Абу Бакар, я Ӏумар цуьнан Ӏамал ца йина оха. Делахь а, Абу Бакар веза, элча веза суна, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакар, Ӏумар веза суна. «المرء مع من أحب», аьлла. Къонах шена дукха везачаьрца цхьаьна хир ву-кх ялсаманехь аьлла. Иштта и дешнаш аьлла цо. Сатуьйсу-кх вай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайх къинхетам бина цу элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана ялсаманехь хилар. Денош дӀадевлира элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу дӀаваьллачул тӀаьхьа. Ибн Ӏаббаса цу Абу Айюб ал-Ансарис элчанна бина болу лерам биц ца бинера цо. Цо бина болчу лерамна дуьхьал баркалла элира Ибн Ӏаббаса. Ибн Ӏаббас элчан девешин кӀант ву-кх иза, элчан шича ву-кх иза. Ибн Ӏаббаса, радияллаху Ӏанхума, Хьакимас ма-дийццара хьадис цунах лаьцна, Абу Айюб ал-Ансари иза Ибн Ӏаббас волчу веара боху Басратехь. Цу хенахь Ибн Ӏаббас иза Басрат коьрта тӀехӀоьттинарг вара иза. Ибн Ӏаббаса элира цуьнга: «لأصنعن بك كما صنعت برسول الله صلى الله عليه وسلم». Ахь элчанна динарг ас хьуна иштта лерам бийр ма бу аьлла. Ибн Ӏаббаса элира Абу Айюбе: «كم عليك من الدين؟» Мел декхар ду хьуна? Мел декхар хилла Абу Айюба декхар хьаьрчина? Мел декхар ду хьан дӀадала дезаш? Цо элира: «20 ألفا». 20 000 декхар ду шен дӀадала дезаш. Ибн Ӏаббаса 40 000 делира цунна. Элира цо: «ХӀан, хӀара кхин а 20 лай а ву хьуна», аьлла, уьш а совгӀатана велира цо. Иштта элира Ибн Ӏаббаса: «لك ما في البيت». Иштта хӀокху хӀусамехь мел дерг хьуна ду хьуна аьлла. Аллаху акбар. Элчанна лерам бинчунна, Ӏалайхиссалату вассалам, лерам беш хилла-кх цара. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сий лардеш, цунна хӀума а ца олуьйтуш, иза боьхачу керста нахе шайн синош дӀа а луш болу нах тахана Церан сий тӀе ма чӀогӀа кхийттина бусулба динехь бу шаьш бохуш болу нах, и керста нах реза бархьама. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хӀума ца алийта, и боьха багош, и жӀаьлин багош дӀасовцош, шайн синош дӀа а луш, дӀакхелхаш болчарна ма хӀума ала сихло тахана адам. Динехь бу бохуш болчара дуьйцуш ду иза. Цец ца волу керста наха хӀума дийцича. Ибн Ӏаббасо, Абу Айюб ал-Ансарица хӀоттийнарг чӀогӀа хаза гӀиллакх дара иза. Элчанна цо лерам барна, цунна дуьхьал цо иштта лерам бар. Абу Айюб ал-Ансарис дина ма дац иза, дуьненан хӀумане сатуьйсуш. АллахӀе, Ӏазза ва Джалла, цуьнгара йоле сатуьйсуш дина ма дай цо иза, элчанна дукха везарна. Делахь АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь тӀехь бекхам бина-кх цунна. Эхартахь мел боккха хир бу цунна и бекхам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Абу Айюб ал-Ансари хӀусамехь волчу хенахь, цо вахийтира Зайд ибн Хьарисай, Абу РафиӀ, Макка вахийтира цо. Цаьш шиъ эмкал елира цо, тӀаккха 500 дирхӀам делира цо. Шен доьзал хьан тӀебалабе аьлла. Элчанна бухахь цуьнан доьзал Маккахь ма хилли. Ткъа и шиъ ваха а вахана ФатӀима, Элчан йоӀ Умм Кулсум, иштта Элчан хӀусамнана Саудат а, иштта Элча жимурш вакхош хилла йолу цуьнан кхиош хилла йолу Умм Айман а, иштта Зайд бин Хьариса, цуьнан зуда а, цуьнан кӀант Усама а. Уьш ша цхьаьний хьабахкийра, цо хьаэцна, цига дӀа а вахана, цу шимма уьш ша схьабахкийра. Амма Элчан важа йоӀ Зайнаб. Элчан йиъ йоӀ хилла-кх уьш: ФатӀимай, Умм Кулсумми, Зайнабби, Рукъайяй. ТӀаккха Умм Кулсум, ФатӀима схьаялийра, амма Зайнаб иза хьа ца яийтира цуьнан хӀусамдас. Иза Абул Ӏас ибн РабиӀ бохуш верг вара иза. Цу хенахь шен ширкан тӀехь вара иза, дине веана вацара иза, цо хӀижрат ца дайтира цуьнга. Ну, делахь тӀаьхьа хӀижрат дира, иза дийцар хьадогӀур ду вай. Юха цу стага, Элчан новца Абул Ӏас, цо юха бусулба дин тӀеоьцу. Ну, хӀокху хенахь Зайнаб цуьнан хӀижрат дан ницкъ ца кхечира. Амма Рукъайя, иза хьалхе хӀижрат динера цо, Элчанал хьалха хӀижрат динера цо, шен хӀусамдеца Ӏусманца. Иштта цаьрца Абу Бакар доьзал арабевлира, иза Элчан доьзалца. Ӏабдуллах, Абу Бакар кӀант Ӏабдуллах а, иза шен йиша, шен нана а эцна иза хьавеара. ТӀаккха Абу Бакар хӀусамнана Умму Руман, Умму Руман эцна, тӀаккха шен ши йиша Ӏаишай, Асма эцна хьавеара иза Мединате. Элчан, аьлчи Абу Бакар доьзал, уьш ша Мединатехь севцира уьш, тоже Медина нийса тошкахьа, тӀаккха Банул Хьарис бин Хазрадж, Бану Хьариса цига эцу тайпана юкъахь. ТӀаккха уьш Элчанна доьзал иза Хьарисат бин НуӀман волчохь севцира. Абу Бакара йоӀ Асма, иза хӀижрат дечу хенахь доьзалхочух хилла иза. Иза Мединате еара доьзалхочух йолуша. Цуьнан кӀанта Къуба олучу меттехь, Къуба олучу меттехь дуьнен чу велира иза. Элчанна тӀевалийра иза Ӏабдуллах бин Зубайр. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаэцна хурма Ӏовша а Ӏовшина. Цунна иштта эцу Ӏабдуллахи бага а йиллина, цунна стигала хьаькхира цо иза. Юха кхечу хьадисехь дина, цо и жимма туй а туьйхира цунна аьлла, цунна бага чу. Дуьххьара цунна кийра даханарг Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, туй дара-кх. Аллаху акбар. Ӏабдуллах бин Зубайр ву-кх иза. Иза дуьххьара дуьнен чу даьлла бер ду хӀижрат динчул тӀаьхьа. Иза мухӀажиршна юкъахь. Дуьххьара дуьнен чу даьлла долу бер Ӏабдуллах бин Зубайр. Бусулба дин тӀехь дуьххьара дуьнен чу ваьлларг Ӏабдуллах бин Зубайр ву. Да а, нана а шен бусулба долуш. Дин тӀехь хьалакхиъна, ислам тӀехь волуша Ӏабдуллах бин Зубайр. ХӀижрат динчул тӀаьхьа дуьххьара дуьнен чу ваьлла. ЧӀогӀа самукъадаьллера бусулбанех иза дуьнен чу ваьллачу хенахь. Такбир далийра цара. Элчано доӀа дина а хилла цунна: «اللهم بارك فيه», аьлла. Я АллахӀ, беркат ло ахь цунах, беркат де ахь цуьнгахь, аьлла. ТӀаккха жуьгташа аьлла хилла, цара дуьйцуш хилла къамел, жуьгташа сихьр дина, бозбанчалла дина, цундела церан бер хир дац, доьзал хир вац бохуш. То есть мухӀажирший, ансарший. Делахь а, и Ӏабдулла бин Зубайр дуьненца валарца чӀогӀа самукъадаьлла ансарший, мухӀажирший цара такбир далош цигахь. Элча Мединате сехьа ваьллачу хенахь цо хаьттина хиллера Бараъ бин МаӀрурах хӀун хилла. Ал-Бараъ бин МаӀрур вайн дагавогӀу-кх, Элчанна байӀат динчарах ву-кх иза. Эца шолгӀа, Ал-Ӏакъабату ссания буьйсанна, 70 ансари вовшах а кхетта, цигахь цара байӀат деш йолу буьйса дагайогӀу-кх вайн. Цигахь Элчанна байӀат динчарах а ву иза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къоман тӀехӀоттийначарах ву иза. ТӀаккха цунах лаьцна хаьттира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчанга элира цара иза дӀакхелхина аьлла. ДӀа а кхелхина иза, цо шен кхоалгӀа дакъа даьхни хьуна весет дина, цо хьуна дӀало аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьа ца ийцира, и даьхни цуьнан кӀантана дӀаделира цо иза. Иштта и Ал-Бараъ бин МаӀрур ша лечу хенахь КаӀбатан тӀе вирзина хилла иза. КаӀбатан тӀе а вирзина, АллахӀ Дала Элчанга КаӀбатан тӀе верза аьлла омар далле хьалха. Пайхамар аьлла: «Асабал фитра». То есть фитра, эцу фитратехь дерг дина цо, то есть нийса дерг дина цо аьлла. ДуӀа дина цо Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аллахумма гфир лаху вархьамху ва адхилху джаннатак», аьлла. Я АллахӀ, гечде ахь цунна, къинхетам бе ахь цунна, хьан ялсамане вигахь иза аьлла. Ӏелим наха олу: «Ва аввалу ман истакъбалал КаӀбата хьайян ва майтан». Иза дуьххьара КаӀбатан тӀе вирзина ву, АллахӀ Дала Элчанга омар далле хьалха, КаӀбатан тӀе верза аьлла. Ша эцу КаӀбатан тӀе вирзинарг иза дуьххьара цу дийна а волуш, велла волуш тӀе вирзинарг иза ил Бараъ бин МаӀрур ву аьлла. Цу тӀехь кхачам бийр бу, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.